Ja, Kolbeinn, komin heim með landsliðinu, hvernig að vera komin heim og hitta félagana? Bara frábært. Ég sé aldrei segi hverju einasta viðtali sem maður spurður út í hvernig að koma heim, maður alltaf frábært, þannig að ég mjög bara gott að vera komin heim og gott veður og sem skrítið líka. En já, bara hlakka til að geta hérna að spila á ný með strákunum. Næsta verkefni okkar undankeppni EM. Erfið leikjum og Tyrkjum fyrst, hvernig leggst svona keppni í heildinni? Bara mjög vel, hlakka mikið til að byrja að spila þessi undankeppni og hérna þetta náttúrulega erfiður riðill, að vita það allir og þetta verður strembið en við erum að trúa á sjálf okkur í þessari keppni og ef við gerum það ekki þá förum við ekki langt. Þannig að við þurfum að eiga bara topp leiki til að gera eitthvað. Fyrsti leikur móti Tyrklandi, nokkuð stórt lið með ansi marga sterkar leikmenn, eru þeir sterkari svona fyrirfram en við? Já, ég held að það sé alveg klart að pappírunum eru Tyrklandi sterkari en við og það sýnir sig líka bara á styrkleikanum, þeir eru neðan að við. En við erum á heimavelli og við þurfum að standa okkur vel á heimavelli til að fara langt og við eigum alveg klárlega að segja saman til Tyrkjum, við hefum sýnt að seinustu ára við getum unni held ég hvaða lið sem er á komandi degi. Komast við umspil seinast og vorum bara einu leik frá því að komast á sjálft HM. Voru við kannski að spila betur en svona við mátt með að vona á? Nei, ég held við hefum kannski bara ná hérna öll út úr því sem við vildum ná í seinustu keppni nema náttúrulega að komast áfram. Og við vorum að spila vel og varnarlega ekki að gefa mikið frá okkur sóknarlega að nýta færin okkar. Þannig að það small vel saman og hérna, það er mikil metnaður hjá okkur að fara enn lengra núna. Og hérna, þannig að við gerum bara kröfur á okkur núna að fara enn lengra. Við tökum það allavega með okkur reynsluna frá því að komast þetta langt síðast. Akkurat, nú erum menn reynslunir ríkari og vonandi nýtist það okkur betur í þessar keppni. Út í Tyrklandi, hvað þarf svona að ganga upp til að leggja þetta sterklega velli? Það er bara allt sko, að er spilið varnarleikunum og sóknarleikunum, þetta þarf allt að smella saman og hérna, svo er stuðningurinn líka mikilvægur. Ég býst við að við fáum góma stuðning og fólk standið á baki okkur. En eins og ég segi, það þarf mikið að smella til að við náðum sigri og ég hef mikla trú á því. Stuðningurinn búið að vera brálega góð stemming á undanfarnum leikjum. Skilaði þetta sér á vellinum ykkar? Já, klárlega, það er bara þannig. Við finnum alveg fyrir góðum stuðning og það hefur verið og við erum þakklátir fyrir alla stuðning sem við hefum fengið og ég bara vona að það verið ennþá meira og þá það er mér bara að hjálpa liðinu.